Kardom, neli Samson Teron lapen pini ke talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State 531 episode lo, lasi pini ke 531 episode along puthot phapon thulo, akehai sir J I Kathar, retired IAS officer lapen APHLC along president, alangphan dengponlo sir. Kardom. Anun thulang Korsing Timung, alangli APHLC along organizing secretary. Alangliphan tame studio along kevangpon apot nelitum dengpon thulo. Lasi pini ke jasemet nelitum kachethanponji ke lahenlo, party discipline. Discipline kopi ahormu ma, lapen akenangsot kopi ma, isi asong along dolo pulo tangte, kopisi keklem kedam nangji ma hadak tokjir alam kedo. Lapen discipline jongsi ave pulo tangte, ko-ansi kachingthur nangji ma, lapu-an chingthurdundedetji. Lasi school along punon, army academy along punon, anparta rong group along punon, hamphang along punon, ajat along tame discipline akenangsot. Discipline mate alam karju anem pen enansi monit atum ajat ason tame chunponji. Lasi discipline ke akenangsot pusi neli pen pachinipo. Lasi 531 episode along aphrangsi neli akehai sir J I Kathar aphansi apor piponpo. Discipline aputhak lapen party a-constitution pensi alangli thanponpo, lasi non alangliphan apor pipon. Kardom, discipline pulo tangte alamthe, discipline pu alamthe kevang ke disciple. Disciple pulote inut a-leader dopo, thekser abang, alangli kethan alam kroi, mesen pu mathapo, alangli along kacherapdun kedun. Aphi phi kedun, aphi phi mane, aphi phi pu alam lo, seta physically le aphi anung si dover nangji pu abang ta kali. Muthe alangli keklem kangtung ason an, alangli ta keklemdun, lahelo disciple pulo. Hala disciple pensi discipline pulo. Halabangso a-disciple abang, a-leader kopima kapinkhat ketoi ba keklem nangji pu kepu, halaso atengsi klem nangji. Along kaprek ahi kaprek kedam nangnelo. A-leader aphrang dampik pu ta henolo. A-leader pupe ako alangli aphrang klem dampik pu akam ta kalilo. Lasi discipline pu kepu. Lasi discipline kedoji aphan party an ke discipline do-etlo neli kachini ke. Ilitum APHLC chot kalilo. Congress along ta discipline alam do. BJP along ante discipline ke thethupiklo. Lasi alanglitum ke asap ta lam akaprek ke ningje longle alanglitum. Hala Amit Shah atum, Modi atum kaningje, lapen hala BJP a-president atum kaningje, laso atengsi, la kadoi dak Diphu anta alanglitum lasi ningje nangchotlo. Itum a-CEM anta lasi ningje nangchotlo. Lason thakthaksi a-Congress along ta lapulo. CPIML atum along ta lapulo. A-party tin along ta. Non itum APHLC along ta lasi ilitum ningje nanglo. Lapen klem nanglo. Lapotsi ilitum APHLC a-constitution along, Article 6 along, dak kipu do, Rules of Dispute Resolution and Discipline. Lapen Article 6A along pulo, Discipline and Conduct Rules pulo. Lasi Conduct Rules along pulo, a member of any rank, responsibility shall not do, talk or campaign for and persuade the APHLC to join with any other organization, political or non-political, which will cause loss of APHLC identity or freedom to pursue the aim and objective of APHLC. Dak ketok. APHLC along kedo jat arpu le en tame, Central along tame, CC committee along tame, LA committee along tame, PS committee along tame, booth committee along tame, village level committee along tame, alanglitum kedo anta APHLC kopima keklemji pu aning kehang, halaso ateng kapachunji aphansi klem nangji. Lapen APHLC amonit atum aphan kopine thanra bang akaprek organization along, social organization tame, political organization tame, hadak kapidunra APHLC anong kapijunlo, lapen APHLC identity, kopulo ma ho, arje, APHLC a-arje kapavedetji akam ke asap ta klem nangne pusi dak Article 6A 5 along ta ningjelo. Lapen 6 along ta ningjelo, 4 along ta ningjelo. Ladak do-o, ladak ketok do-o, ladak tok-etlo. Lasi non ta nelitum pulo, discipline kedo nangji pusi, arnisi, Arkoi achiklo kethom arni. Ha Hempi Hotel along, Hotel Hempi pu along, dak Diphu angbong. Hadak nelitum Central Executive Extended Committee nelitum dolo. Haladaksi perailo, Constitution ateng, lapen pini kaperai ateng, anut kaprek, abang kaprek, a party kaprek, asong kaprek along ke, itum APHLC atum ke dundedet nangji. Halabang a party atum ta kedundedet asong. Ya. Lake ke party discipline pulo. Lasi nelitum kipu ninghok ta duntap ri pulo. Arnisi, dei, non neli ma, non ningjejedet tame ma. Thalang. Thalang bodi. La alang anut kaprek atum paningje nang. Arnisi ilitum kachinine pen ajok. Hala hunger strike atum along, ha Kheroni, Phelangpi along, hunger strike atum along, ilitum a party kali halake, ilitum amonit ta kali, Litsong Rongphar akehai ke, alangli thekthedet bahenodak pule neli pudam kali, seta halake APHLC amonit kali alangli ke. Alangli aning kehang akaprek do, alangli aning kehang ke. Hala alongsi itum dunthurong, lamat itum non aphi ke anong kijuno ke nelilo. APHLC atumsi hem me kekei pu. APHLC pulote nelisi a president. Nelisi anong kijuno bang, Litsong Rongphar ke anong junonedet bang kacheplangthu. Me kekei bang ke alanglitumsi kapekeilo seta, anong kijuno ke APHLC atum nelitum. Lasi non amat ke neli la-ansi ningjepon, anpar ke anut kaprek paningjelo nang, Timung asangho ta do. To, kero keparpilo sir, labangso party discipline aphuthak, isi asong kachari aphan ke constitution dolo, constitution ke binding lo, binding mane kadokave a members, isi every rank, any rank seta ketoklo, members tame, LA along tame, CC committee tame, village committee tame, anpar tame, PS committee tame, lapen central level tame, isi binding authority lo. Constitution pensi ilitum aphan keklem nangji, kedam nangji, la klem nangne, la klem tame pu itum aphan binding, itum aphan nangkerak. Lasi constitution override, constitution karkanlo pulo tangte, beyond the constitution keklem the a limitation parpaklo pulo tangte, mo ilitum kopine phodet, ilitum a leaders atum, itum a members atum jongsi phodet pulo tangte, itum party aphan anong juno dak tahai, lapen leaders atum aphan akasiksak dokokji. Lasi nangli klardak pen party a constitution articles aphuthak 4, 5, 6 aphuthak nangli klardak pen thanpon apot akero keparpilo sir, lasi non puthot ilitum peningve kehai Kursing Timung, alangli tame labangso a talk show along alangli nang participate dunlo, lasi alangliphansi non puthot apor pipon thupo, la party discipline lapen itum keklem nangji kedam nangji, itum a leaders atum a responsible anghor kopipi atum ma. Keme keheno ilitum leaders pulo tangte, kelang charimek, itum transparency chechardak pen kopisi plangji ma hala abang itum akenangsot pusi neli ta chinidam. Lasi non puthot Kursing Timung aphansi neli apor pipon thulo. Kardom, neli talk show kevang ta riting piklo. Lasi pini labangso alam, disciplinary alam aphuthak si itum kachethan chimung abangke, alongtin asong along ma political party along ta disciplinary abangke dolo. Alanglitum along a constitution along kopima cheparai ke disciplinary ke lake tokponveklo. Pini nanglitum hunger strike kedo atum ta disciplinary kedoveklo. Hadak ke nanglitum along nangdolo tangte political alam ningje longle pulo tangte nanglitum ta disciplinary lo lake. Hadak ta political alam nangningjir pu nanglitum cheparai tanglo lake. Nanglitum resolution ke-en tang pusi dak ke political alam nangningjir pu nanglitum pulo ke. Lasi constitution along ketok disciplinary labangke anuttin ta kroi nangji. Lasi halaso kekroikre abang pulo tangte lake laso asong pen abangke nangtum nangdunri pu ke lake puvek pu. Lake puvek pu majok ta. Nang constitution kekroikre, nang aron kekroikre pu abangke nangliphan nangpuvek pu. Lasi anuttin ta disciplinary abangke kroi nangji lapen kroivek nangpo. Jongsi nang song along dodun pu tangte, party along dodun pulo tangte, rong dodun pusitame, rong kopima kacheparai, halaso atengsi rong along dodunpo. Isi arong kimlo pu tangte, rong rong isi resolution enjik cheparai tangloji. Penang ke hajira dor la-an pulo tangte 300 pote ba 500 pote 500 si pina pulo ake-ong ke pilonglelo. Jongsi lapen ake-ong ke pilong tangte labangso arong kacheparai rong asar alam karjilo lake. Non party along ta lason thakthak lo, party along kopima kacheparai. Je pini itum labangso kachesong itum dun nangne lake itum aphan kali pulo tangte, lake party aphan aron karkan pusi pu lake BJP along ta dolo, Congress along ta dolo, ASDC along ta dolo, social organization along an ta dolo lake. Nelitum APHLC pu along kalilo. Lasi la-an mesi ako neli than ako kaprek nasi neli pupo. Kachesong pu alam si neli pini ningje tapo. Kachesong pulo tangte rat aphan kepachonpi, rat along ahok alam kethan henlo kachesong lo. Kachesong pe pen lo, monit atum nangpunon APHLC atum aphan penang neli along comment nangtokdun, non nanglangbom tame nanglang tame. Non talk show along nanglangdun tame arju pamenon. Kachesong ke BJP aphan. Kachesong ke BJP aphan, seta BJP aphan parem nangji pu ningje ahe pulo tangte nangtum kachesong ale dolang ma. Te komat aphan nangtum kachesong? BJP aphan nangtum parem nangji pu ipolo ningje ahe dak ke, komat aphan kaphere lo? Halabangso question rat atum along pini non ta lutdamdelang. Athe PGR, VGR eviction nangji a-duty komatlo tangte BJP atum ke ante. Kedamtang election ahut itum Kheroni Chariali along itum protest dutlo. BJP aphan parem nangji pu komatlo ningje sera abang do ta. Only for APHLC atum BJP aphan parem nangji. Lasi ilitum eviction klem unji pu APHLC atum ningje dak hai. Seta pini arni ta non kachesong ilitum non labangso PGR, VGR non tarik 2 doji pulo ke dei. Nangtum penang protest hai ma je BJP aphan vote kejok pen parem nangji pu nanglitum ningje hai ma, dom do-i ma nanglitum? Ave. Seta APHLC along labangso dom do. Lahelo real politics lo. Real politics ke hala helo. Democratic adet ke lahelo ante. Real kachedang. Ahok kachedang lo ke. Ahok kachesong pu ke hala helo. Nang jongsi rat aphan than ahe pulo tangte chesong ajak pu nangne. Pini kechokche kejongdun apotlo pulo tangte hala aphan puhai nangpo. Tuliram Ronghang ke BJP a-CM lo. BJP a-CM lo tangte Tuliram election pensi CM keman. To nang non eviction klem te laphan vote kejok pen itum paremdet nangpo, rat thurpak rong lo thai ma nanglitum? Dom ave nanglitum? Dom do-i ma nanglitum? Penang pen BJP aphan parem nangji pu nangtum arong arong campaign nanghai ma? Nangtum hai. Kehai ke only APHLC je, netum vanglo pulo tangte itum haidet pulo tangte itum eviction klemji. Ako itum aphan eviction klem klem pulote itum aphan ningkan 40 election pen nangparemdet non. Hala nangtum ta ahok kachesong pusi nangtum aphan ahok rat atum ta. Itum aphan nangparemlo, itum klemkledet pulo tangte election pen nangparemlo. Lahelo mati itum rat aphan than nangke. Itum a-duty lo. Song aphan keja pulo tangte ahok si than nangji rat aphan. Non itum pulo dak party dhorom chipu nangne pusi kachesong along nangtum slogan vanglo. Hala dak majok ta ningje chedetlo. Seta kachingvai ahut abang ke political leader aphan ponri pu nanglitum si ningje veklo. Neli along non ta voice record dolang ma. Kachesong ahut abang ke politics alam chipu nangne. Seta hala dak kachingvai dam ahut abang ke politics a-leader ason vanri pu nanglitum mangho pensi ningjelo lake. Pi apotlo kaningje ke ante lake. Lake rat aphan kapachobai lo ke ante. Rat aphan kapachobai alam itum than nangne. Nanglitum hala kitap kecharli hodai ta monit aphan ahok alam than nangji, ansi ahok along ke rat ta komhek pu lake, neli kipu kali lake, inut thekser amen neli ning ave, neli along do. Thekser abang si pu lake. Ahok kachesong along ke rat amuluk komhek. Seta kapachobai along ke rat amuluk do pu halaso arleng si tok lake. Neli nangpaklang ya social media along. Lasi kachesong pulo tangte lason si 75 years atum aphan rat aphan nangpalu ante. Rat aphan nangpalulo pini itum aphan. Pini J I Kathar sar atum press meet dolo, J I Kathar lo Karbi hotur pusi nangtum pu dei. Nang song organization along KSA klembang pusi pu dei lake. KSA klembang pusi J I Kathar ke Karbi hotur lo lake. Amen ta neli pu nangkokpo, alangli ke Chesong Timung pu. Alangli ke komat a-KSA along keklemdun amen ta pudetpo neli ke. J I Kathar ke Karbi akhei hotur pusi Chesong Timung si pu lake. KSA along si klem lake. Komat a-KSA neli jongdamdetlo. J.I. Kathar sir jongsi Karbi akhei hotur pulo tangte, Tuliram Ronghang ke komat ante puthak to. Tuliram Ronghang si eviction nangji ante, J.I. Kathar sir le eviction nangji kali. J.I. Kathar sir le ilitum Karbi Anglong arat aphan keche aso men than nangji pu ajakong ave, eviction klem nangji ajakong ave, te komat Karbi hotur ke ante. Komat lo labangso ajakong do. Ipolo nang Tuliram Ronghang aphan parem nangji pu ningje ke ante. Dong dong nangtum Tuliram Ronghang aphan parem nangji pu. Nangtum dom ave nangtum. Dom kedo ke J.I. Kathar sir dolang non. Nelitum APHLC leader dolang. BJP aphan parem si itum Karbi akhei jok vanai pu non ta ningje ta. Penap Congress le vang sitame nelitum pupo. Kechokche aphan ke. Nangtum nangtum aphan nangjong APHLC hajar te nangtum chokche komarli. APHLC atum nanglitum Karbi akhei aphan kepasu pu nelitum aphan nangjong non. Pi apot nangtum jong hai ta kente. Lason nangji pu dak pusi nangtum kecharju hai he ke non ta. Rat aphan than pame nanglitum. Non Inus Phangcho alangli thu thilolo. Alangli ke khei kachinghon pu amen si vanglo. Te halabangso responsibility non komat lo ke-en ponte. Kopi apotsi kithilo la. Non itum thanthe. Politics alam vanri pu. Politics alam vanri pu, nangtum kaningje atum lo non. Nangtum kachingvai ahut ta neli. Penang atum neliphan nangthan abang do, kachingvai alam ta. Dak politics alam vanri. BJP aphan parem nangpo pu kaningje amat nangtum dak politics alam vanri pusi hala dak kachingvai along ta nangtum kachethan do. Neli birta lo ke lahai alam ta, neliphan nangthan abang do. Lasi politics apen pete ajat ta a-solution klem un-e. Election kehai pulo tangte politics lo kente. Halatum si klem unji. Tuliram Ronghang pini klemkledetlo. Alangliphan people itum parem nangji kente. Election parem kan no. Penap pet. Ningje hai ma nanglitum, ningje hai detji kente. Lahelo politics a-meaning chini nangji. Nangli pini KSA along le klem noi, pini asong along le klem noi, ajat along ta politics ke lake involve lo lake. Politics pensi ajat ta solution ya theda ke democratic adet lake. Itum chethan le nangnelo lake. Rat aphan pamanghu nangne lake. Ako isi arjuthulang. Constitution along ke Karbi tangte Karbi ketokpe lake. Labangso alam ta ning chibi nangji. Konat si ketok lo je Karbi tangte Karbi pu lo along konat ketok do puthak to. Lake communal alam si bang iklo ta. Neli ta Karbi lo. Tangte pu bang kopisi kenang hilang te tu. Komane Rongphar, komane Timung, komane Ronghang, komane Ingti ta Karbi lo kente. Kopi atangte nang hilang te. Constitution along konat lo ketok je Karbi tangte Karbi pu konat lo ketok do. Thato perekam nangpaklang nelitum aphan. Nelitum kroi. Athe nelitum constitution man kekroi atum nelitum ke. Law pen si jat chokji. Nangli pini kachithu kachithak, hem rit kachithi pen konat lo solution kevang lake. Nangliphan si nang arrest po ke illegal lo kente. Violence si paklem lo kente. Non akoi nangpi ke APHLC aphan. J.I. Kathar sir si ketoi si hem me pakai puthak Tuliram Ronghang ningjelo. Malo responsibility ke enji. Komat along hor kanghor nang ke APHLC president sir J.I. Kathar si kanghor nang. Anon lo malo ke APHLC J.I. Kathar president a leader atum amonit atum si hadak kedun pusi akoi vang lo kente. Laso anghor along malo nanglitum nangpajok dun unji ma pini. Jok unji pu heno. Hadak komane Rongphar do komane Ingti tho pu hadak amen klangkle ke thang ke klang ke APHLC atum si amen klang kente. Lasi rat aphan chobai nangne, chongthui nangne. Lapen J.I. Kathar aphan Karbi akhei hotur pu abang ke lake amena ta lake kilu nai abang lake. Kere kalilo nangli jongsi KSA along klem abang tangte batai pharo nangli ma hala constitution nangtha. Konatsi a constitution si kedo ma Karbi tangte Karbi hala J.I. Kathar sir aphan Karbi akhei hotur pu ipu abang. Ha? Nangli KSA klem abang pu nangli duty kopilo? Nangli aphrang si mathatha. Kesong Timung pusi to. Lapen BJP atum ningje. J.I. Kathar ahem ne kaidam nangpo ponda. Ningjelo. Inut a-teacher amonit. Amen apudetpo Sorjon Enghi pu. Inut teacher amonit si isi social media platform along J.I. Kathar ahem ne kaidam nangpo pu. Ante halabangso aphan kangsai ne komatlo? Pini nanglitum social organization pini pu bang lo aphan. Inut teacher amonit si Karbi ahem me kaidom nangji, J I Kathar ahem me kaidom nangji pu. Pini matlo ningje ser abang do laphan, teacher order kalilo pu matlo pu ser abang do. Quality education nangji pusi pulote, halabangso teacher quality lo mante. Ni student aphan kethan lahai lo ma, social media platform me mayor theklong pini angni ke. Hako ason kali non ke chepatu de. Seta halai atum si itum aphan nangja ponsi Karbi ahem me kaidam ni, J I Kathar ahem me kaidam ni abang ponsi itum ke mesen a-teacher pusi itum non hok bomjo. Lahai itum chok ke, lahai atum si itum aphan aphu nangphalang nolo, lahai atum si violence kevan non ma ke. Non violence ke itum ke violence kevan sulo. Je Karbi atum ora dur ke lason helo, Karbi atum a-teacher ke son pusi mo arnisi ke nang recognize ke jili ke. Lasi matha pame. Ladak neli isi ketok dun kangtung ke lahenlo sir, ladak isi ilitum chethanver, everything that glitter is not gold. Turi aring ne itum share kali pu, lasi ajat asai le klem seta itum leader atum ba rong arat atum ba public atum kachini nangji abang ke, isi asai klemlo pulotangte, laso a-footstep akengkam ko-ansi kachejor heloji ma, lapen labangso asai along komatlo anung karjapdun halabang ta itum kachini akenangsot. Athema ilitum anung komat ma karjapdun chininedet pulotangte la konatlo ma keleji, konatlo ma nangkejaponji halabang mo itum tikungteji. Lasi rong arat atum kachini lapen leaders atum an tame kachini akenangsot pusi neli pen tame pachini pon. Lasi non ilitum constitutional validity mane constitution law pen itum langdam ma implementation apart kepachunji asai keklem nangji a-responsible komatlo, organization atum ma, mane ini public jongjong atum ma, mane elected election pen kehai atumlo keklem nangpo, hala ta itum kachini akenangsot sir. Lasi non nangliphan apor piponlo, nangli ahut isi DC ta kemantang abanglo pusi sir. Politics through, politically ilitum Hemprek aphan punon, lapen ladak council along itum Karbi Anglong apharman punon, longle phelang ajakong, voreng kipi ajakong, lapen non ason ason itum longle phelang pen chenglok aron kapinchong nangji dolang, halahai kapinchong nangji along an tame itum public jongjong pen unji ma, hala isi question lo. Lapen jongsi un-e pulotangte a-responsible anghor komatlo pachunpo, hala itum kachini akenangsot. Lasi laso aputhak ne sir aphansi apor piponpo lapen politically itum a-related a-importance lapen isi akenangsot nang sir aphansi. Sir, ningje je apra. Isi order, isi comment do hai, stay order alam iti. Stay order alam itum ningje nangkokpo. Stay order pusi Tuliram Ronghang ningjelo kedi. Stay order ke all Assam ta stay order vanlo. Sala stay order van me tuman pura Tuliram Ronghang eviction ahi kente. Ha? Nangli pulo stay order affidavit pipo, bang ko-an masi affidavit pilo pulotangte 333 family masi affidavit pichot. Te hala aphi non la 350 pen 1600 family non pulo eviction sete. Number labang ke. Ilitum iflung labang ikhat ne hela. Lapen pini rat kachesong APHLC atum dak kemang, Karbi Anglong arat kemang epilo. School, police station, bank, lapen PHE office, irrigation office, lapen APDCL office eviction nangji pule Karbi arat ke kipu kali, eviction nangji pule kachesong kali. APHLC pen lale kipu kali. APHLC pen ke PGR, PHR along non-tribal encroacher atum hadak bang ko pusi eviction nangji pusi ilitum APHLC pen aphong aphong lo pi. 2015 pen. 2015 pen. 15 pen labangso eviction alam kipu kipu. Tuliram Ronghang adiri dat ke piponlo. Alang election hai vero, alang alongsi power dokoklo. Te Tuliram Ronghang aphan pa-eviction ji pulotangte, paphere ji pulotangte, ilitum election paremdet na, penap pen. Eviction itum klemdet na, rat thutpak pen. Ipulo klem hai det kente. Lasi, ilitum akemang ke, notice kipi nangji ke, PHE, PWD tangho komane, bank tangho, police station tangho, school tangho, ICDS office aphan le, eviction notice kipi nangji kali. Notice kipi nangji ke hadak encroacher. Stay order kevan ke pin atum aphansi eviction nangji, people eviction klemkledet Tuliram Ronghang. Dom do-i ma Tuliram Ronghang labangso alam? Tuliram Ronghang dom do-i ma nangli? People itum pupedet candidate aphan. Parem nangji pu itum ningje ahedet pupelo. Itum la-an ining kebiro mande. Kopi apotsi Tuliram aphan parem nangji, BJP aphan parem nangji pu people ningjejedet itum. Kopi akaphere lo itum ladak? Komat ano kaphere ke democracy update kedodun pu itum ale dolang ma? People democracy pu itum chinine kente. Keparem nangji, election si parem nangji. Election ke paremdet Tuliram Ronghang pinak cheparo kai ma? Pin lahenlo alam ke. Sinam chalo sir. Dalo. Lasi kopi miyong te nangli ne puthu ke ho, cheti ni tu dia. Responsible leader atum, elected atum, elected atum, mane election pen kehai. Public atum kangvai vote kipi pen kepahai pen Hemprek apharman ta nangtum klemnon. Lapen aron kapinchong nangji do, council do, state level do, lapen parliament lo. La kethom, ingdeng kethom do. La-an tame elected, mane election pen kehai atumsi klemdunpo pusi aron alo along ta ketok do. Kalang. Laso apotsi non inte a responsible komat lote. Elected atum ma, election pen kehai atum ma, mate social organization, hamphang asong atum a leaders atum along lo laso asai pachunpo. Kalang. Mate public atum lo keklem nangpo. Hala abang ladak public atum chini nangji, rat atum la-ansi reji. Public atum a duty ke democratic adet itum India asonson ke. Itum alak council along kam keklemdunji aphan member kangvai. Lahelo. Assembly along. Assembly along. Parliament lapen along. Parliament along. Kethom. Kethom. Lapen mo village council le do te village council along ta. Servan kep dolo te servan kep a member kangvai. Lapen Raji Naisoko a member kangvai. Dorbar Shnong. Tulsung Waisa a member kangvai. Dorbar Shnong apot kangvai. Lapen hala ki Dilgapa. Kopi meya Songkho Dilgapa a member kangvai. Lapen Njang Tiru Buniu Songsatwen a member kangvai. Lahelo itum a duty lo. Public atum a duty lo. Anke member ingvaidetpo, hala a member atum jongsi ilitum kipu keklem nangji pu ateng klemkledetlo, aron ateng klemkledetlo pulo tangte, halatum akam kacheklemklelo ke di. Ante akam kacheklemkle a member atum aphan ke ningkan pho aphi election ahut peremdet nang, lahelo akam la. Akaprek aphan ingvai nangpo, thekmuchot abang aphan ingvai nangpo, lahelo rat atum a duty lo. Ante non eviction nangji puke law ateng Assam Land Revenue Regulation aron 1886, section kali Rule 18 along pulo, Autonomous Council atum, tar mane, ta ke EM Revenue dei, EM Land and Revenue, Amarsing Tisso, lapen ke CEM Tuliram Ronghang, alanglitum helo eviction keklem nangji atum lo. Non alanglitum lapu lapen, lason tangho, lapen tangho, son stay order do tangho pu amat alanglitum eviction klemkledetbomlo. Anke labangso eviction alam pensi election dopo dokdok lote, pachesong thupo titi. Kapachesong pusi neli alamthe ta pulo. Kapachesong thupo titi. Athema Tuliram Ronghang amethang amatsi Arboretum along meeting kedo ahut 2023 aningkan bodi. 23 lone, 22 aningkan lone. Alangli methang amatsi pulo, alanglisi kapachesong akam ta ketoilo, lapen poisa ta alanglisi kipidunlo. Halabangso ahut kapachesong ta Litsong Rongphar atum. Lapen ke alanglitum meeting along pulo, ni 21 angbong eviction ji pulo. La MP election aphrang lo lake. Amat MP election nanglelo, non ke election nangletanglo, non ke un-elo pulo. Election det le klem nang pulo, election det ke klem. Force ave. Ne? Force ave. Force ta ave, police ta ave, puke puke. Amat non abang ke, non election nanglelelo, MLA election, ako kapachesong akam, la Tuliram Ronghang si poisa pidunsi pachesonglelo, lapu alam abang ke. Arlo alam lahelo, rat atum kachini nangji ke, pachesonglelo. Lasi, laso apot ke scripted pu lake de. Scripted mane hala drama keklemle script kaselam lam hedi, ketok titi, script mane tokdet titi he. Lake tok, komat actor, komat actress si kopuson ma keklem nangji pu hala dak ketok neli. Kopisi kaningje nangji ma, kosonsi kekan nangji, kosonsi lun kelun nangji ma pu lake tok. Lake script pulo. Non lata scripted lo. Tuliram, Litsong Rongphar atum la hala dak kedodun atum an kehum pu pachekrong nangpo hadak. Monit atum aphan kangjinso, kapangjinso nangpo, hala dak lapu le ya. Anke monit atum papidun-opo pu le ya. Anke monit atum papidun-o lote, hala APHLC amonit atum aphan an pon lap nang, APHLC amonit, APHLC along ke monit papavedet nang pu le ya klem. Lasi halatum party ta akaprek kaselamji pusi a-flag ta akaprek do rokom. Cheselam-etlo rokom a-flag ta. Seta non amat ke party akaprek keselamledet. Selamle mane BJP atum kroikredet lagi lata. Paselam longledetji lake. Athema BJP aphansi, BJP kapehaiverji aphansi la fasting ta, hunger strike ta keklemlo. Lapen non hini arni, arnisi ke thomkep pulo, non hini arni ta lasi ako monit atum aphan kehanglelo. Lasi, nelitum ke la party a-discipline a-rule do, dunthap nangne pu. Ilitum det kalilo, mohet ta neli ningjelo. Congress atum along ta lason a-rule dolo. BJP. BJP atum along ta lason a-rule dolo. Lapen BJP atum ta lasi hadak dundedetlo. Congress atum ta hadak dundedetlo. Itum APHLC atum anat kedun. Seta lata neli kedunri pulo. Non ke neli kedunri pulo, seta non abang ke Tuliram Ronghang ta lake APHLC atum si hem me kekei pulo. Lapen neliphan ta pithi nangji pulo, komatne ke thengbop nangji pu ta pu rokom. Komatne abang ke nelitum thangta klemklelang non anta, lapen ahem me kechok ne, neli kedun ta dunde, dunri pusi kepu. Hala Tuliram Ronghang ahem ta neli le kekei kali, neli monit atum le keidamnon pu kepu kali. Ka hala dak kejapon halabangso arni kejapon ematlo. Lake Litsong Rongphar, lapen anut kaprek Angtong Ingti ta dodun kok arko hadak ke. Seta lake Angtong Ingti dodun seta lake nelitum APHLC pen permission ke-en le hadak kedun kali, lake personal amethang si kedun chot anat lake. Lapotsi non alam abang ke kekei ke halatum lo. Non mohet ta pulo, non anong ke neliphan si nang-arkuak lo, arpu ke. Neli abang si pusi pu. Neli lapen nelitum APHLC along leader atum ansi non ke akoi ke nelitum aphan si nangpilo. Lasi non ta, mo hini arni ta, alanglitum pilo ne keklemleji. Anke mo pine henodak lote arpu, akoi ke abang nelitum aphan leji. Lasi nelitum pulo, ladak kedun nangne pulo, nelitum kipu. Anke la aron ateng kroi nangji pu neli kipu apotsi non ke Karbi ahotur pu nephan nangputhu. Jongsi aron ateng pen alanglitum dun ingtung o pule de dun non ke alanglitum hala kedun kangtung atum an ke. APHLC atum dundedet lote choklo. Alanglitum anut party kaprek atum aphan hangpo non dun. Hala party along kavepin amonit atum ta do-olang ke. Halatum aphan hangpo non ante. Seta APHLC atum abang ke dun nangne pusi nelitum puthiplo. Akoi kevang ilitum leji. Ako kethidun ta ilitum amonit leji. Arnisi hem Lison Phangcho kethi, Linus Phangcho kethi ta lata APHLC amonit pina. Ahok lo, haladak Bongali amonit ta thilo, thangbak bi abang. Handicap abang si kethidun. Lata henopik alam lo. Bang akhei pu seta lake son kapithi ke nelitum APHLC ke aning dokde. Lahelo lasi non alangli nang-arjulo, ete public atum a-duty ke pilo. Non public a-duty lelo, non ta, nangkeling. Ante, BJP atum eviction klemkledetlo. Keklem nangji atum keklemkledetlo. Ante, public atum aphan itum kopisi karju nanglang. Kopilo non itum keklemji pu. Arju akam avelo. Political science along tok-etlo. Itum India Constitution along ta tok-etlo, election ta dobomlo, election ta non dopo. La election ahut BJP aphan peremdet nangji ho dei pura, la non, la hunger strike keklem atum, non meeting kehang atum, alanglitum arong arong bo prosar nangpo. Lapen hala mo arong arong prosar nangpo, lapen dak council athengno ta vangra nanghangjo nangpo dak. BJP perem nang ma, perem nang pu nanghangjo nangpo dak. Tuliram Ronghang perem nang ma, perem nang pu nanghangjo nangpo. Hala mo komat KSA amonit pu ha. Alangli ta ante, alangli ke Karbi hotur kali abang lo bo neli si hotur chot bodi, anti Karbi hotur ke hala eviction keklemkle atum lo ke ante. Ale alangli ta hadak vang na nanghang non non ma. Nanghang non hadak council angno ya ho. Ba konani seta nanghangjun hadak sitame. Dak council along vang haihe te hadak le hang seta chot. BJP perem nang ma perem nang pura hangjun non. Rong asar atum aphan, rong asar, rong asor kedo-an atum aphan than non. BJP perem nang ho. Latum eviction sedetlo pu la alanglitum prosar non. Arong arong dam non. Lahelo keklem nangji. Karbi democratic a-duty ke lahelo keklem nangji. Ahok. Ahok alam. Lo rat atum aphan karju nangji akam avelo lake. Arin chinine ma. Tu, Litsong Rongphar atum la political science porhe pin lang ma. Chininedet ma, pi apotsi election kedolo pu chinine ma alanglitum. Non anta chinine lang ante kungsi rat aphan kejapon thekpo. Non anta kopisi keklem nang alang arlo ateng pen, political science ateng pen, democracy ateng pen, election kopi apotsi kedo ma pu ta chinine, kopisi kevi nangji ta chinine, komatsi eviction keklemkledet ma la ta chinine ante ahotur ta chichinine le kopusi ron kachedam thekpon de lake. La apot lake, ron si kachedamji pulote ahotur kechini nang lang. Ron mane hile pen aron mane ne kepudam kali. Democratic aron abang. Kachedam nangji pule ahotur kechini nang lang. Ilitum ahotur re matlo. La eviction klemkledet atum helo ante. Latum helo Karbi atum aphan kepesung atumlo. Eviction klemkledet, sakori ta pipedet. Lapen rong bethe tovar ta selamledet, school ta papavedet, latum akam lapen non contract ta Karbi atum aphan pipedet, lapen bill ta Karbi atum aphan bill ta pipedet, latum dormoha ta pipedet, teacher atum aphan chiklo jon vangsi dormoha kepi nangji, nonke ningkan isi pen batai hini pichot, latum helo itum ahotur lo, latum aphansi kaperem nangji. Chok, ya. Kopi apotlo? Ne dak jong chok lang sa. Patumi dik ne alom, penang alom chethan sai, bojar alom chethan prai. J.I. Kathar sir ke akeng kechetheng pusi pu. Ne laso alam reply nangpingtung lo, live vang pini fe la talk show alongsi. J.I. Kathar sir ke akeng kechethenglo pusi, tala, anisi hala kopilo, nang press meet dorni. Pen kachingvai along ta ningje. J.I. Kathar ke lake, kai sita hai un-elo pusi pu. Hai un-e aphansi klem sang delo penang itum ta. Kephai he aphansi. Jongsi J.I. Kathar sir aphan pahai ingtung pulo tangte, BJP aphan parem nangji pu nangtum ningje hai ma dom doi ma nangtum. No, nangtum dom abi. Lasi kipu. Kachesong abangsi vang pusi pulo je. Netum ke hadak hunger strike kedo ke BJP aphan parem nangji pule to hunger strike kedo kali pusi nangtum ningje. De komat aphan nangtum kachesong ente. Komat aphan kachesong nangtum. Halabangso alam nangtum rat aphan thantha. BJP aphansi kachesong ma. Tuliram CM aphansi kachesong ma nangtum nangthan rat aphan. Komat aphan kachesong nang ente nangtum. Mate ha? Kathar aphan ma. Ha? Komat aphan kachesong nang nangtum. J.I. Kathar aphan perem lagi pu aphan ma. Ha? Ha? Netum hunger strike kedo ke BJP aphan paremji aphan nangtum kachesong kali pusi nangtum kaningje. De komat aphan kachesong nang nangtum. Rat aphan than pamit tu le. Ilitum 75 years ke lason loksi rat aphan palo. Ako ningje lang autonomous state alam. Pini autonomous state van thekthe abang aphansi itum election ta phong phong pahai. Jongsi autonomous state nangpipe pute netum chirijen detji pu nangtum ningje hai ma Karbi aphan. Nangtum jongsi khei chinghon duk, lason abangphu aphansi itum election pahai nangji pu, pini itum thurpak pen rong lut hai ma. Je non kevangji election ke song do-an. Lason a-leader aphan itum election pahai nangnelo, parem nangpo pu nangtum ningje hai ma. Ningje hai nangtum dom ave lagi. Neli 100% atum dom ave lagi. Sita ako la, ipin si dom ne na. Aphan ne keng nangketheng pu bodi, keng kechetheng pu bodi. Ne keng ke aron helo. Aron aputhak si netum karjap. Di. Oh. Aron aputhak si netum karjap. Constitution. Ante, constitution. Aron lake ke ho, la ho, laso constitution. Di, la aputhak si netum karjap. Lapen la six schedule lahelo, netum arja keng lo. Netum ari lo lahelo. Lasi netum aphan netum karjap. Ante laso aron ate, laso aron ateng lo pulo tangte, la council atum si eviction klem de. Assam government ta kali ti. Dak council ti. Assam government adung leke dam nangji ta kali. Dak council, CEM ti. Ante CEM aphan perem nangji pu pi pon ningje hai de. Alanglitum kaningje thu abangke BJP aphan ta netum, latum aphan le ka-attack ji ta kali. CEM aphan le ka-attack ji ta kali, Tuliram Ronghang personal aphan si ka-attack ji pu. Tuliram Ronghang personal kopi ajakong lo kedo. Rat ajakong kedo ke. Rat ajakong alangli CEM keman pusi ajakong kedo chot. Ante ajakong, akaheno ajakong, kaheno akam klemrong ajakong aphan attack te si, personal komatne aphan attack. Personal jongsi tangte klem un ta Tulir Litsong Rongphar mate eviction unlo lapulo tangte. Personal si ke ke-unji pulo tangte. Election ta hai nangne labangke. Unji ma alangli. Unji de ji ke. Tuliram Ronghang ta unji. Personal ke alangli chonji. CEM apotsi alangli ke-unji chot. Ante pi apot rat atum aphan lapang kapamanghu akam keklem. Netum ke la law ateng rat atum aphan kapachini akam si klem. Neli keng ke la kapachini. Helo law lapen ne rat atum aphan kapachini helo lapen rat atum kemes kachini ra akemesen amonit aphan kapangvai thekji lahelo netum akeng lo. Netum akeng e chetheng thelang lo ta theng un-e lake. Dang theng un-e lake. Dalang ne dak ko sining ke nang de ha. Neliphan comment nangtokdun do. Ne tok ha ta tok do de. Social media platform alam si neli ningjepo. Election kehai atum si eviction ji ajakong do pusi dak toklo. Hadak toklo. Anke nangputun hadak pilo, non ephong phong ke APHLC aphan ke vote pipelo pu. Te komat aphan nangli vote pipo, BJP aphan ko ke nangli. Hala, eviction keklem ke atum aphan. Ha? Lasi neli ako puthudetpo, dei nangli ako ningje thu nangji. La non eviction nangji pu kipu atum ke BJP papehai ra, ako pa eviction peklem thuthedet nangpo aphansi alanglitum keklem. Abinong eviction nangji pu hangkong ke eviction papeklem kledet nangpo aphansi alanglitum keklem. Athema BJP aphan perem nangji pu ningjejedet lo ke ante. Eviction keklem kangtungte atum aphan ke perem nangji pu pupudet lo ke ante. Ante BJP haithudet lote eviction keklem thuthedet le pu ante. Ante la non eviction klem nangji pu kehangpo, kehangjo atum. BJP atum eviction keklem nangji atum aphan perem ingtungtedet atum ke la abinong ke eviction papeklem kledet nang pusi non hangjo. Dak ako isi dolang. Nelitum aphan nangpulo, neliphan si nangpu, neli tok mati social media platform along. Social media platform along neli pulo, mo pen pulo mati di. Kedamtang an ke neli APHLC aphan vote pilo pusi ningje, nangli pini pini nangliphan nangphedun longle. Dei. Non ephong phong ke APHLC atum ke nelitum along pen vote longlelo. Te nangli ke APHLC atum ke eviction nangji pusi, election me parem nangji pusi hangkong lo. Sita nangli abang ke hala eviction klem klepin masi nangli vote pipo penap penap dike. Te nangli komat ante. Nangli ke sok bisa pon chok mati puthot tok. Halabangso alam therak masi paklang ta. Nangli kopi apotsi live bangpo. Statement pipo, halabangso statement lo nangli pipo lo nangli BJP aphan parem nangji pu ningjejedet ke ante. Dom doi ma nangtum. Tuliram Ronghang BJP aphan parem nangji pu dom doi ma nangtum. Penap penap tita Congress nangpo. Chokche pu titum parem nangji pu ningje dak hai ni. Halalo real mo pen pulo ahok asong japo. Athe democratic adet si do, election pen kehai atum si eviction klem unji, sakuri pi unji, contract pi unji, longle patta pi unji. Pini J I Kathar sir longle patta pi un-e. Sakuri pi un-e, election haidet ke. Jongsi election klem un-e ni. Klem un-e. Jongsi election kehai abang klem klem lo tangte election me parem dana. Laso imun jong betu parem dana. Ningje haidet nangtum pipo lote. Autonomous state alam ningjelo non. Autonomous state alam itum ningjebomlo. 75 years itum autonomous state nangchesongbom vangbomlo. Ha 1960 pensi itum nangchesongbom. 60 pen. 60 pensi itum autonomous state nangchesonglo. Autonomous state nangne pu abang man lok election epahai itum. Dei lake, rat atum chini nanglo bang. Seta rat aphan ahok alam than nanglo. Autonomous state bang thekthe pulo tangte itum penap election eparem dana pu rat along itum damhai ma nang itum. Mata neli ningjelo edi. Lahenlo itum kechokche. J I Kathar sir aphan pu. Lahenlo Karbi akhei hotu. Lahenlo kelun nai abang. Lapen ningje dolang inut abang pu, Samson Ingti. Neli laso alam ningje ingtungpil, ningjejelo pulo, seta pini labangso talk show live kevang si neli pinpurnam detpo. J I Kathar alangli, pusi alangli pulo he. Samson Ingti lunsepo pu kechekrong, dalal lunsepo lahelo. Ahok dalal lo neli pudetpo laphan. Nangli pulo J I Kathar sakuri klem ahut bang ko-an lo Karbi aphan sakuri pi pusi DC klembom nangpo ahut. A-list nangpaklang, neli nangpaklangdetpo, Samson Ingti dalal lunsepo aphan neli nangpaklangdetpo. Nangli, non nangli bang ko-an aphan la sakuri pi nangli non. Ha? Lapen non nangtum BJP lo MP. Amarsing Tisso ahem asor masi DC lo. Dak Karbi Anglong DC nangmantanglo. Bang ko-an aphan lo sakuri pi. Bang ko-an aphan lo sakuri pi Samson te Ingti akai lunsepo dalal nangli. Rat along nangthan thato. Bang ko-an aphan lo sakuri pi Karbi aphan. J I Kathar ke aphu akam pidel a-retire amat tu. Nangli mentally ko-an lo keme nangli mathathai he to. J I Kathar sir ke Sixth Schedule pu alam nangthan, nangli nangthan kali. Itum sir J I Kathar si nangthan. PGR VGR alam lo nangthan, itum sir J I Kathar si nangthan. Council along keche aso amen nangthan nai puta itum sir J I Kathar. IPC, CrPC alam nangthan ma J I Kathar si nangthan, nangli nangthanthe. Tuliram Ronghang nangthanthe. Komat nangthan. Seron ke rong asar atum ajakong do. Karbi atum henlo alongle. Dak Sixth Schedule ke atum si Karbi Recho. Recho atum si ajakong do pusi bang. Karbi Recho do nangji pu. Do nangji pu. J I Kathar sir Karbi Recho do nangji pusi Karbi akhei aphan chinghon do tadi. Contribution lo henlo. Lapen isi alam ningje do chulang. Karbi atum aphan japon tap japon pru pusi keningje. J I Kathar ke lake thang kachinine pu. Nangli IAS mantha he to. IAS mantha nangli. Nangli penap APSC exam ta pontha. UPSC exam ta pontha nangli mano jima. Nangli sopo lake batai pharo nang amen nangthek nang punje dana. Neli pini labangso talk show le sinang teman ai pulo. Lasi rat aphan than tabri. Lapen rat aphan paluri. Lapen rat aphan kethan jang to ahok alam thanoi. Lapen kachobai lapen thanri. Lapen democracy adet ke election kehai jongsi ta klem pon puli nangtum ta thanlo. Nangtum a-duty lo lake. Netum ta laso duty si thanbomlo. Netum chokche kangvai aphan chokche pote next keneng vai chuna. DC, alangli ke dak DC nangdobomlo Karbi Anglong. De bang ko-an lo sakuri kipi un. Bang ko-an lo kipitang alangli. Ekdom kipitang ain ko pena amun. Pabang thai to. Nirola Phangchopi ya. Oh, Nirola Phangchopi akhai alangli itum ani le. Alangli ajakong masi ave DC. Ma apilo fourth grade kipiji ajakong ta ave alangli. Pidao ne. Sita J I Kathar sir Karbi akhei aphan kachinghon. Tezpur ke alangli. Hala pilo panchayat secretary. Kali, DRDF project director. Project director klembom ahut 52, oh, 55 Karbi atum aphan sakuri pikanglo. Lason thakthak si Koliabor, Jokhalabandha kedo Karbi Rongpi asangho aphan ke video post alangliphan pilo alang promotion ama video longlo. Bang phli hara ke pijra. Non ta dolang. Penap nanglitum aphan banai long te ta proof do. Borboha along. Gandura Borboha along. Tribal Belt and Block Karbi atum aphan kerai pite kang komatlo tangte J I Kathar sir helo. Pini nangtum Borboha along damtha penap arni. Komat aphanlo chinghon. Pini alangli ke dak Karbi Anglong Karbi det aphan kali plan along kedo Karbi aphan ta rai nangji pu pini anta alangli arjap thip lang. Longle ta ha, Biswanath Chariali. Oh, la-an abang pu pasi nanglitum. Karbi akhei hotur J I Kathar. Hala eviction klem haihe aphansi Karbi hotur pupesi eviction klem nangji. Pachun sirak nangji pu keningje kong aphan nangsi Karbi akhei hotur. Hala klem plangple arpur ahim aphan. Kerai tar aphan nangji pu haihe. Sixth Schedule paragraph 2 pen sub paragraph 7 pen council along law selam nangji pu. Selamledet abang pu aphan bai Karbi hotur pu ta pini nangtum ningje hai ma penap. Tuliram Ronghang penap parem nangji, BJP an parem nangji pu nangtum ningje hai ma ningje hai nangtum dom ambil. Nangtum jiman le chepangtang nangde chepangtang ta laso alamthe ke pen ri nangtum nanghu masi jutkok lake choklo. Pawan Kumar Rai aphan. Dak ke tribal kali atum election thurlongle ke di Sixth Schedule ateng ke. Tribal a-one nangpacheraidun longle ke di. Komatlo ante tribal a-one nangpacheraidundet ke? Pawan Kumar Rai aphan ticket pidet matlo. Ajit Dey aphan ticket pidet matlo ante. Tuliram Ronghang atum kali ma ante? Ante alanglitum hot Karbi ahotur kalidetlo ma? Karbi a-one pacheraidetlo ke alanglitum? Ha? Nanglitum amek checharche ma laso alam? Ningje ede isi chethap thor aling le kaningje meji kali. Rat atum ma ako ilitum leader atum kaningje lote, rat atum ke nang-arjudunpo, ahok hita ahok mo matharongji, ludetpo rat atum lapulote. Ningje thap are kechokchedetji. Ahok alam si ningje nangji. Arnisi me kapekei ahut, neli ke neli bang ta avedak. Neli ha Kokrajhar si do. Laso arni neli ha Kokrajhar kedo ahut si laso alam karjulong. Me kekei pu. Anke non ke arpu adai nangketin ke neliphan akoi kevang ke. He? Bang hala keklemvek atum ha akoi pipe. Ako la-anchot ta kalilang. Hala dak me kekei kedun atum aphan ke lakh 3 si lo, poisa kipi thu keronlo. Pi apotlo lake? Alanglitum aphan pham ketoklo bo lake. Apham apachedanlo bo lake. Alanglitum soi kipi de na poisa endetlo. Mo case nangdolo te alanglitum netum kali puji pu un-e. Poisa ta endetlo. Netum hadak do pu pu nangkokpo. Netum si me kekei puji pu nangkok. Ako laso a-case Tuliram Ronghang dotik ke thangta klemkledetji mene, si BJP dotik ke thangta klemkledetji mene. Mo Bihari Bongali atum ke dojoijedetji lake. A-case thurvekji lake. Anke lake ilitum Karbi atum aphan kekoklo bo la ante di. Hala tuli lakh 3 kacho-endun atum ke non ta BJP abirudhe ke thangta ningje haihelo bo di anke. Anke hala BJP atum aphan si vote ta pinangji pusi alanglitum ningjedunpo di. Ante hala eviction nangne pu atum aphan si papehai bo di. Ante hala le tuli hala poisa kacho-endun atum anta mo aphi ke eviction nangne pu akam si klemdun thurong nangkokpo kali ma ante? Lapen isi kejut siram neli ningjepo. Live ta neli lang-e non non de. Kaningjelo puta neli kahok alam pachihet pen neli ningjepo. J I Kathar ke eviction apilo ke chairman non tribal voter list kangthanji abang si haladak pilo Kheroni along kedam si haladak amonit abangphu abangpi si ningjelo. Dei, lake neli amen enelo, pini nong dei ke. Ilitum angjir si ningjelo. J I Kathar sir le voter list kangthanji ajakong ave. Labangso nangtum nangphulong ithaplo ma? Voter list kangthan ke Tuliram Ronghang si order nangpi tanglo. J I Kathar sir halaso order nangpi kali, council along CEM komatlo? Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang aphan nangli puhailo ma? CEM Tuliram Ronghang BJP aphan puhailo ma? BJP. BJP aphan puhailo ma? BJP aphan paren nangpo je ningkan throk ta atum ingthan thedetlo apot paren det atum ha. Nohole atum ingthan thedetlo ko pusi. Ma poisa cho-endun chom tong ningje haihedetlo ma? Poisa cho-enlo nangli. Lasi pini BJP along dunjuilo. Kachejordunlo bo ante. Labangso angjir abang ke BJP along dunjuilo ke. Nangliphan nangjongji neli. Nangliphan nangjongji neli. Neli ke sidha sidhi amonit dei. Ako neli ke ahok alam thanji. Alangtum pulo. Non ilitum aphan nangpulo latum ke keche aso amen kangthanji kali si ha. Pilo keche atum si kachelang. Nelitum identity ke laso. Lapensi klem itum ke. Sixth Schedule ateng si klem. Lake nangli tarkan ne, neli tarkan karkanji pulote nang chotlo. Lapensi klem ihun itum ke. Dak kopima ketok, laso ateng nangsi klem election hailo pu tangte. Nanglitum ason nanglitum ke. Athe itum ke khei chinghon do, khei kechinghon ta lapensi chinghon itum ke. Komane aphan ahem pidam nangji, komane pathi nangji, ke lake nelitum akam a-duty kali, nelitum a-duty kali constitution nangsi sai klem nangji. Kachepathi, hem kache-free pen ke lake solution nangne. Law along tokte, laso apotsi nelitum aning nangsodun ke, humanity pusi nelitum damlo. Athe nelitum a-responsibility monit pu abang chinine. Nangli halaso akhei pu ma itum kithi ta itum dun nangne pu ke lake law along tokte itum humanity pu chepaklang thek nang lahenlo monit pu. Pini itum keche aso amen lang select tik pu alam kali itum ke. Itum ke lang select pu alam kali itum ke la constitution ta Ako si. Eviction si klem nangji pusi ilitum pu. Monit ahem me ke nangji pu ta pupe, pithi nangji pu ta pupe netum ke. Kapithi akam netum kroikre, hem me ke akam ta kroikre. Lake arson and looting pulo. Arson hala looting ta selamlo. Lapen arson ta selamlo. Lake bail ta longle, laso a-case ke. Non ke bail kelongleji kali, lakh 3 si pithu. Lapen ha Chief Minister alongsi keponthu. Arrest det pen ke police station alongsi pon nangji, ha lock up alongsi kebi nangji latum aphan. Seta ha Assam government a Chief Minister alongsi ponlo. Chief Minister ta theklok pen latum aphan police station ponnon, ha lock up along binon pusi kipu nangji. Amat bang poisa nangpi-un thurong. Ane poisa nangpi-un thurong pulote alanglitum hala komat ma ketoi, halaso akam klemlo. Komat ma ketoi ke BJP atumsi ketoilo. Lasi BJP atumsi poisa ako kepithulo. Kalilang ma ante lake. Ngedai selam mani. Eviction kapeklemkleji aphansi lake, keklemlo kalilang ma ante lake. Sixth Schedule arlo Karbi Anglong ke longle pu ke state government atum kali pusi Ranoj Pegu ke halabangso kachesong arni vanglo kadi. Vangjuilo ke. Vanglo kalang ningje kanglo. Ilitum amonit atum arjuthulo. Kethek kata kachini atum. APHLC along bang nangthekdunlong atumsi bang kaningjelo. Sir, apuni ahibo nalage, ami CM ahibo lage pusi alanglitum pulo. নাই, মোৰতো ইয়াত পাৱাৰ নাই, এইটো state matter নহয়, এইটো কাউন্সিলৰ লেণ্ড মেটাৰটো ষ্টেট মেটাৰ নহয় pusi Ranoj Pegu ke ningje hamlo. De longle phelang aputhak ke itum Guwahati le chingvai dam nangji kali kente. Ha? Longle phelang aphu ke council pusi itum hangkonglo. Ipo council along chingvai bilet kente itum. Ha? Terang hem asor longle Terang hem asor si chingvai ke. Lason thakthaksi Karbi Anglong Sixth Schedule alongle alam, arlo alongle alam lo tangte council halo kahem pilo kente. Daksi chingvai nangji, Himanta power avedak. Labangso alam ta ning chiti nangji, lasi pini ongge talk show ke neli ke, lamsi. Ningje chotpo. Kadokave tame klardaklo pusi ning thepen nangtum aphan pachini ponlo. Lasi itum kachini nangji abang ke ladak halo shortly abang ke. Ilitum penang an sar aphan ta blame vanlo. Haladak eviction along rehabilitation aphansi akam klem nangpo. Pusitame isi dak itum kachini nangji abang ke lalo. Monit atum keheno dak amonit atum aphan tame law pensi hasti piji. Non haladak encroachers lo mene, setame haladak encroachers aphan ka-deport ji ke kopi a-provision lo. Thenglam nangpo ma halatum aphan. Sakdam bom nangpo ma. Ahem pi nangpo ma. Oh, hala abang kalidetji. Athe latum aphan toi pusita deport. Ilitum dak pen akaprek angtan toiji pusita law pensi itum eviction pensi kam klem nangji. Haladak ilitum kopi apotsi dam nangkok pulo tangte neli ta ning chapdunlo. Hadak kedam nangkok abang ke lahelo. Peace abang maintain nangji, peace abang restore nangji. Athema ilitum human rights alam do, human rights alam pulo tangte monit monor atum aphan isi a-rights lo, latum aphan kechokche abangphu aphan tame aron ateng pensi ilitum toi nangpo ba klem nangpo. Lahelo number one. Lapen number two abang ke lahelo ilitum non langdam nang, ilitum kachini nangji abang ke lahelo, elected atumsi itum klem unji. Non abang ke penang an ongdung a-BJP atum comment lang oi, comment section cheng oi. Hala comment along ke APHLC atum kopisi kam keklemlo. Kopilo keklem thek pusi comment ong atum kipi. Are laso question karjunoi ke ruling atum aphan arjunoi. BJP atum aphan arjunoi. Tuliram aphan arjunoi. Himanta Biswa Sarma aphan arjunoi. Amit Shah aphan arjunoi. Narendra Modi aphan arjunoi. Kopi pulo state nangpipedet pu. Athema halatumsi non power along dolo implementation aphan ke hala, halatumsi klem. Power dolo. Nelitum abang ke kopilo pulo tangte pressurize kipi. Law ateng ladak lapusonsi ketok dolo, Article 244A, laso ateng empowers Parliament to form autonomous state certain tribal areas in Assam. Parliament along masi constitution masi jakong pilo, hemprek kepapiji aphan. And then non ruling atum pilo pipedet. Non council pen keklem nangji akam an tame ilitum latum pi pulo klem pedet. Hala abangsi rat atum chini nangji. Lasi jonghe non sitame lake BJP atum abidi kanglim pusi nelitum chinipon. Lasi election ahut lote lason nangcheplang serak di, election ahut lote lapupo kepamanghu. Lasi a-footstep, a-movement, labangso leader atum kedam, keklem abang, hala abang itum vigilant nangji. Cherok tok pensi itum study dun nangji lapen langdun nangji. Lalo pulo tangte itum ahok alam itum chinidetpo. Lapen non pijutpo, pijutji aphrang. Neli puthulang, APHLC a-president ateng pen neli puthulang, mo hini arni meeting kedo ta, APHLC amonit atum kedun nangnelo. Dunde nangpo. Bang akaprek atum bang pidun nang, lake neli khangdunde. Seta APHLC atum ke ladak ilitum aron dolo, ilitum det le laso aron kedo kali, ako puthulo. a-party tin atum ta dunlo, jongsi a-party kaprek atum, mate party along kavepin atum jongsi dun ante pidun nang. Seta APHLC amonit atum ke ladak ke dunlolo. Lahelo. Isi choningri pukang lang ho, dak last, dak Volongkom Aji alam, peng dak mo ningje ipu. Volongkom Aji ke itum ningduk memelo. Rongker ahem ta eviction detlo. Oxomiya atum namghor ta eviction pidetlo. Lapen girja ta eviction detlo. Seta mondir abang pol eviction seta ke. Pi apotlo Mudhoram le thekerai ke. Dak partiality nangklemri Mudhoram le thekerai nangli. Nang helo Karbi hotur lo. Lason abang puan pilo itum ningje jere kente. J.I. Kathar lo ma Karbi akhei hotur alangli. Mudhoram Lekthe si ahokpet ke Karbi akhei hotur. Mudhoram Lekthe si chak ni thoma mok pen neli pa eviction lo pusi alangli chechaklo. Te pilo eviction plang pilo ke nangli. Pi apot nangli thak arpu chera ham. Lasi lason abang puan election si parem nai itum ningje dak nai. Lason a-party aphansi election si parem dak nai pusi itum ningje dak hai nai. Non phongphong ke BJP aphan parem nai pu nangtum ningje ma penap, penap, penap dik pen. Campaign namhai ma nangtum dong doi ma. Netum na politics kali ke ho pu. Nangli vote kechiki dam ko mang nang politics kali dak nangli chiki dam ko penap. Election kehai aphansi nang chiki damji. Ako laso kita ateng melo de la non keklem bom tu ta politics surti. Isi lo. Ejat vet lo lake. Seta lason partiality abang ke nangklemji. Halatum ke kachepatu pensi politics keklem. Latum abang ke, Litsong atum abang ke. Politics lo ladak, la politics akitap along porhilo te theklongpo. La non Litsong Rongphar atum keklem la politics lo lake. To, akero report piklo, itum apor dolo pusi lasi non piju aphrang neli isi choningri abang lahelo. APHLC a-leaders tame, central level tame, anpar tame LAC level tame, CC constituency level tame, polling station level tame, anpar tame village committee level tame, itum violence soluk sodak along ke itum participate dun nangne, lapen participate dunri, you abstain from participating in violence. Lasi non itum langdamnon, kedamtang Linus Phangcho karlitang halabangso a-incident along langdamnon, non ilitum 326 BNS along nangtum check lote theklongpo, arson hem rit me kekai, bang hem tame me kekai, pulo tangte hadak ningkan 10 pen abadan hem kangsam dun nangji pusi haladak ketok. BNS along nangtum section 326 along check lote nangtum theklongpo, lasi we don't support violence, APHLC atum komantu ne tame soluk sodak pen itum support dunde, itum aron ateng pensi, ingsamjin pensi, itum ajat ason tame itum pichun unji, lapen Government of India pen ta itum aphan varsai pilo, ingsamjin pen itum democratically, ilitum vote kipi pen bang ro kangvai aphansi ilitum a-provision nangpilo, ingsamjin pen a-vote jokon, kemesen aphan ilitum ingvai un nangpo. Lasi soluk sodak pen itum klem nangne, lapen lapuson crime keklem atum aphan ke nelitum ta support pe athema, lapuson crime keklem pen criminal atum aphan ke kopusonsi itum support dunpo di, ilitum aphong aphong lo itum aphai kekom pen, armu aphai ke-ong-e pen, ilitum kilu kelong pen pu bang nangpubomlo, itum a-Karbi atum kondunbomlo. Lasi ko-an le non Linus Phangcho karlitang alangtum ahem asor, asomar atum, a-relative atum donrap atum aning ke-oiji di. Lasi alangtum aphan tame isi kamatha dam nangkok ke lahenlo lasi. Nelitum penang le talk show abang itum piding oi po, lasi nangtum violence along participate dunde nangji pusi nelitum pen choningri pon, lapen penang le talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State 531 episode along nangkelangdun. Akorte lapen ingjir do-an atum aphan tame akero pipar pilo, nanglitum labangso achatai, asapso achatai pensi nelitum rat atum aphan isi kethan kimu achatai pinchong ponlo, lapen nanglitum share pon itha. Keme an nanglitum dengnon, keheno an abang dengdedetnon, setame kemesen an nanglitum labangso alamthe, nelitum alamthe dengponpo pusi ning kethe pen nanglitum aphan pachini ponlo. Lapu-ansi nelitum kangtonlo, kadokave atum aphan tame ajo keme kardom. Kardom. Kardom.